Сурьячы, прозаик, драматург Николай Габышев төрәбіте 95 сылы білейтенне Джекускайдағы Блатын ойымскай атынан литература түмелігер аймақтара биріділе қатастыра Николай Алексеевич үлетін қамнаған ақтан санаан астылар. Учутал келек сурьячы сүрбет үйет сағаттан сағылаған айымнеларын сұруналарға, қығыттарға бичәттен. Барбыта саға литература тігер кен қоннықтақ кепсәне тулыған таланнақ прозаик тыл басчыт бұғытынан білдер. Драматург бұғытынан 10 пьесаны сұрыбыта, ордук таптал теметін қойбыта. Джинчакче улокка бар костюне ушей батык суруйбут тяқып дияқынады. Он оттан опсенан кене бу эдер сиджан үлілебіт сиригер отугар қоту сиддері хүддан ден ушей батык ойулан кенерге болбут түгеннері жикти түгеннері хүрүй талабыта. Он оттан бейгеттон әлбақтыка ағыбыт бу сүйіс кепсенлер дені.